Bon, alors vous avez la définition de la primitive d'une fonction continue. Si f est une primitive d'une fonction petit f, pour tout x, f' de x égale f de x, c'est-à-dire que sa dérivée vaut f de x. Alors, nous avons le tableau des primitives. Les primitives avec x, c'est facile, on monte d'un cran en fait. X, sa primitive x2 sur 2. En effet, si je divise x2 sur 2, j'obtiens x. Si je divise x3 sur 3, j'obtiens x2. Donc, les primitives, x2 sur 2, x3, etc. La primitive de 1 sur x2 moins 1 sur x. Primitive de cosinus x sinus x. La primitive de sinus x moins cosinus x. Bien. Maintenant, les primitives des fonctions composées. Alors, un petit rappel sur les dérivées, souvenez-vous-en, ou alors retournez voir les fiches sur les fonctions dérivées. Les dérivées de x2, 2x, x3, 3x2, bon, tout le monde le sait. Les dérivées de fonctions composées, u2, on trouve à peu près les mêmes formules, si ce n'est que on a u' qui vient se multiplier. u2 dérivé u' 2u, u3 dérivé u' 3u carré, etc. Donc, ceci, ça me donne quoi pour les primitives? On fonctionne à l'envers. Donc, il faut avoir u' pour avoir comme primitive u carré sur 2. Je dérive u carré sur 2, ça va me donner u'. Il faut que j'ai u'(u2) pour avoir comme primitive u3. Il faut donc faire toujours apparaître u' dans ma fonction. Il faut que je fasse apparaître dans ma fonction. Ensuite, il ne me servira plus, mais il est indispensable pour pouvoir trouver une primitive. Donc, la primitive de u' fois 1 sur u carré, c'est moins 1 sur u. De u' fois cosinus u, c'est sinus u. Et de u' sinus u, c'est moins cosinus u. Voilà.